Kardom, KAT News along pen adap birta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Aningkanvang asonsi pining lethot ta Phre niphai krepho arni pen Volo Keter Ajaimek kepachunji aphan kesik kedang padoponbomlo pusi pherangke Hundor Kro pen birta pale. Aron atang kepachoklim pen sai kepachunji aphan pinpo mar atum pen alongri tin sitame kachesik kachedangji aphan pini Karbi Recho pen sim kedo lopontanglo. Bangso sim kedo lake jintak arhet si kadokave vaikang pho do. Atheke lindok bangphli lapen dili chelangpet pensi bangso sim kedo ke alongri tin aphan paleji. Bangso kedo lake senot miji atum pen alongri tin damsi kedo pale dampo. Laso kedo lake Ronghang Rongbong Rong Arak pen pinpo mar atum Phre achiklo Volo Keter kedam ahut arong tin atovar sitame klar-et klarbor kapangthailep pen kedoji aphan kapachini abirta lo. Hako ahut ke toklang kavedet ajok sim kedo pensi birta kachipinangji do-an sitame klemlo. Non akai ahut sitame Karbi Recho pen ke hako atengsi sim kedo pensi birta chala chipibomlang. Sim kedo alamthe Karbi Recho pen kaningje arju-ik tha. Lahelo, sim pu ako pen sithi lo, lake, sim aphrang, president ke lu kechok kedang thekthedet pen apotsi, itum sim kedo helo sithi lo, lasi itum ako pen aron nangkoklo, lasi non asektin sita itum longri asor aphan, longri kuni sim kedo kelo nangkok ke lahelo. Amat la phli abang ke lindok bangphli lo, la isi abang ke dili lo, lasi pho nangkok adeng ke lahelo. La ningkan isi pen sim keloji ke non kechengsi lo, tovar pan asim. Lapen ke aro mo hor ketun asim lo la. Phre tarik 10 hor ketun asim lo thupo. Mo tarik 15 ke lake Volo Keter kedam lo. Sorkar ke nangcharibom, vangbom lapen dambomlo bonta 1978 aningkan pen kachokim Watiso arong along sorkar pen kachingthur amo kedengpon pini arni anta laso arong along theklonglelang. Diphu pen kehelo kilometer 12 lapen Diphu Manja Road pen kehelo kilometer 2 ra achitim Dhansiri constituency keparlo Watiso arong along sorkar pen kachingthur amo kedengpon theklonglelang. Lapen sorkar pen thang akerap ta longle pu akesung alam Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kapachiniji pura nelitum apherangke aphan nangkepachini ateng adim aklong along humri damsi hadak kedo atum akesung alam rong asar Manoj Tisso, Men Tisso lapen sarpi sarpo atum pen nangpachinidun. Dhansiri constituency keparlo Watiso arong along mate, Diphu pen kehelo 7 mile adung mate Diphu Manja Road atovar, 2.5 kilometer mate kilometer 2 ra achitim Watiso arong alongsi non nelitum do. Lasi alanglitum kesung aputhak KAT News aphan nangpachinisi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan, alanglitum kesung alam kepachiniji aphansi nelitum aphan nanghanglo. Lasi non nelitum ladak adim alongsi do. Lasi alanglitum kesung aputhak, keduk kesung ko, aputhak, neli alanglitum aphan arjupon-ikji. Lasi aphrangsi neli dak Watiso arong asar aphansi arjupon-ikpo. Laso arong komantu pensi keseng-iklo lapen ningkan ko-an do-iklo lapen ke, don ko-an do-iklo lapen ke government pen akerap pipi ason do. Nelitum dak Watiso arong ke hako ke Ramhi arong pen dorapet. Sitame nelitum, rilo pharla kedo pu bisar ason neliphu atum dak parai vanglo, amatsi neliphu atum pu kalilo, itum ta arat adet dolo apot, itum ta rong chokim nangpo amatsi, nelitum rong kekim aningkan mate sar kebat aningkan ke 1978 aningkan. Sitame non pini arni an sorkar hi, kethom phli political party atum sorkar kethom nangdo-etlo, nangpar-etlo, sitame non pini arni an ta nelitum sorkar pen nangkerap pu ahemso PMGIY tangho, aphrang IY pu pudo lahai ta longlunde, lapen nelitum tovar kedam, ko-an nelitum kesung kasiksak ta do, keso ke-un-e ahut do pulo tangte nelitum, chibu charbak ponsi nelitum arleng ta papar ponsi nelitum arleng athak an pen ke gari dam un inghi rong an ke, lasi nelitum lapu-an kasiksak do, lasi sorkar atum non ruling party dobom BJP sorkar atum mate kethe keding atum CM pen chenglok, MP, MLA, EM dak nelitum dak Dhansiri constituency Pradip Diphusa alangliphan ta choningri-iklo lapen CM sir aphan choningri-iklo lasi nelitum ningkan hisap dam pulo pulo tangte nelitum ningkan 42 arta an dolo sitame nelitum PMGIY pu abang nelitum bang arong bang arup damlo pulo tangte nelitum chor-idunduk bate nelitum son ahem le nelitum longte pu nelitum arong arat ke keduk amonit aise chongdat chotolo arnivak thangvak kachek kachongdat amonit aise lasi ehem kave erit kave hem chokim thekthe arat aise lasi hemso nelitum arong aphan adontin nelitum aphan nangpi te pusi nelitum kethe keding CM EM atum aphan block along kethe arpu kedo atum Gram Sevak pen chenglok, BDO pen chenglok, engineer pen chenglok, VDC chairman pen chenglok nanglitum aphan choningri-iklo. Elisi Engtipi EM, ha Amreng homosti EM, EM, Congress government ho. Alangli nelitum kit arong keduk kesung nangtheklongsi tovar kedam kasiksak pulo langroi kepar nangkasiksak alangli nangtheklongsi neli choningri dam padi krim pen alangli nanglang-iklo. Nelitum aphan dolong, poka dolong nangpi-iklo. Lapen nelitum arong lang kejun kasiksak, lang kejun ke nelitum kadore so-arlo atum jirlo phirlo kethur nang labangso alangli thektekang longsi nelitum arong aphan ring isi rong bong nangtukpi tekanglo. Lasi neli Elisi Engtipi aphan ta choro re-un-e, lasi Elisi Engtipi aphan neli choro nangkoklo lapen alangliphan neli ahirjume, nelitum kaita ahirjume nelitum alangliphan pi, nelitum rong isi arat atum, lasi nelitum ning chethepiklo Elisi Engtipi aphan. Lason thakthak si akaprek a-EM atum, akaprek arleng kethe atum ta lasonsi nelitum arong asor aphan nangrapte pu abang nelitum choningri padi krim-iklo. Sorkar pen kipipon old age pension do, lasi nangli longdun ma? Longdun. Nangli longdunde pin nangli? Longdunde pin. Pi ason akerap longlo? Neli sorkar pen ke, kelong ajat ta ave-iklo neli ke. Oh. Hemso pen hai long-ik ma? Longlelo. Kejun alang ahai? Kejun alang ta lamu pen la. Nangthan rong isi pen laso ring isi he. Barpi barso kachiti hem long-ik ma? La ta long-ik-elo. Lasi job card hai nanglitum longdun ma? Longdun-ik-e lang. Longdun-ik lang di. Ration card pen hai sang? Ration card ta nelitum aphan ke. Oh, ration card pen hai ta ave lang di. Oh, nanglitum ke job card, ration card ave di. Hemso pen hai kelong do-ik ma? Hemso pen hai kelong do ma? Kachingthur ke ha neli ASDC sorkar ahut pen ta neli kachepadukdun tang amonit lo, sitame non puta kachepatu hemso ta ave, barpi barso hemso ta ave, IY hem ta non puta ave. Sorkar pen kipipon PMGSY ahem, job card, old age pension kacheleng atovar kejun alang, barpi barso kachiti ahemso lapen chotiki arat atum aphan sorkar pen kipipon sika 6000 lapen ration card heihui ason ta kelong thekpon longlelang. Sorkar amo puke Congress akai ahut ringver isi nangpilo la-anvet lang. Lasi non kacharibom BJP asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe keding CEM, EM lapen MAC atum Vatiso arong aphan nangkelangji aphan nanglitum a-channel along pen nangchoningridunlo pusi rong asar lapen mekar sarlar atum pen nangpachinidun. West Karbi Anglong Umswai along Chiti niphai 10 arni Amri lapen Chinthong constituency apharman NPP asong kesengpon abirta pherangke Pansuilang Ratane pen birta nangpale. NPP pen kemangpon lake West Karbi Anglong arlo kheiso do-an atum ning ingsamjin pen kereng longji. Ahoi alam an klardak pen kachini pameji aphan lapen ilitum kachingthurpon thekji aphan pusi party keseng along ningje. Anparta Hemprek kehang along ansose cherapet pen kachesong kapangtang thekji aphan pini NPP asong Amri Chinthong ahavar apharman Umswai along sengponlo. NPP asong keseng along Meghalaya MLA Dasakhet Lamar lapen Ri Bhoi District NPP ameipu Jonas Sadap alanglitum pen kachingki alamdon ateng pensi pini labangso NPP asong sengponlo. Lapen NPP asong kapangtangji aphan arpu ta chebakponlo. Meiphu Porsten, kongchunbang Johnson Ingti, pachethang chunbang Clinton Puma, lapen saihem chunbang Farenzo Teron atum henlo. NPP asong pini ladak Amri Chinthong ahavar along nelitum sengponlo. Lasi labangso kesengponji aphan nelitum along Meghalaya pen MLA alangli manthe parpik Dasakhiat Lamare lapen President Ri Bhoi District NPP alangli manthe parpik Jonas Chadap alanglitum pen nelitum chingki pen lam klardak alam pen nelitum chingki pon pen lamdon chekroi si nelitum pini ladak Amri along nelitum labangso party NPP nelitum sengponlo. Lasi pini nelitum ladak chetong muluk do-o lapu kali, nelitum ladak pen nelitum chingrumsi nelitum bang 40, 50 amonit nelitum chingrumsi labangso a-party nelitum pathepon. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpik lo, dome thakme, kurvangthu.